Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ruacɛ bia liŋ. Ɛ ruac mi ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ ca wut mi ci nyɛ nyiman ruet yɛn rɛy wec kä South Sudan, ɛ jɛn dan banɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak bä ni ri kɔ̱kiɛn. Ɛ banɛ ci wä kä lɛr dan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ wut mi tekɛ run ti 48 mi ci nyɛ nyiman ruet rɛy wec kä Juba. Ca lat ɣöö cɛ nyɛ nyiman ruet ɛn tämɛ, ɛn nyɛ nyiman tëëkɛ pɛth dec ruetdä, ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Kua ruet nyɛ nyiman la ŋa̱c kɛ cäŋ kä 14 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2023. Ca lat ɛn ɣöö ɛn nyamɔ tëë dhɔr nɛɛrɛ kä cu nɛɛrɛ jɛ jiök ɛn ɣöö mi ci bi tɔ̱ɔ̱c kɛ ɣä, cɛn yio̱w duël gɔ̱rädu, cɛn kɛ bi yuɔr piny. Ɛn nyamɔ gɔ̱rä dhɔr nɛɛrɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu nyamɔ cu tɔ̱ɔ̱c kɛ nɛɛrɛ, cu jɛ cu tok, nɛɛrɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, kä cu yio̱w nyamɔ cu kɛ cu yuɔr piny rɛy duël gɔ̱rä kɛ lat danɛ cɛ lat kɛ jɛ. Kä kɛ kɔrɛ cu nyɛ nyiman cu ruet. Ca lat ɛn ɣöö ɛn wut ɛmɔ ca yiɛn ɛn tämɛ rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ kä mɛn cɛ lat kiɛ kɛ kui̱ dui̱rä mɛn cɛ lat. Ɛn wut ɛmɔ, jɛn ɛ ram kɛl kä ji̱ Equatoria, ɛn wut ɛmɔ cɔalɛ Muzamil, cɛ lat ɛn ɣöö cɛ duer ɛmɔ lat, kä kɛnɛ car bä kiɛ kɛnɛ ŋa̱c ɣöö cɛ jɛ lat. Ɛn wut ɛmɔ tëëkɛ ciek, tëëni kɛ gaat ti cop kɛ dhieec ti la gaatkɛ, ɛn wut danɛ ci nyɛ nyiman ci ruet. Cɛ lat ɣöö cɛ duer ɛmɔ cɛ lat kɛn kanɛ ŋa̱c ɣöö latdɛ jɛ, ɛn gua̱th ɛmɔ ca jɛ cu yiɛn, nɛy tin kɔn lat dec ni rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ duer ɛmɔ danɛ cɛ lat. Ɛn duer ɛmɔ, duer mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn ɛn ram danɛ cɛ ruet, ram mi mɔ raan maar kädɛ kiɛ tëë dhɔrɛ. Ram mi ti dhɔru, bi rɔ lo̱w luɔcɛ ɛn ciaŋ mɔ ca lat ɣöö ciaŋ mi jiääk, ca wut ɛmɔ ca cu yiɛn kɛ ɣöö ba jɛ thiec ɛ kumɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ danɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn cɛ lat ben ɣöö cɛ lat ɛn duer ɛmɔ kä jɛn cɛ lat ɣöö kuacä duɔ̱ɔ̱p ɛn danɛ carɛ jɛ kɛ jɛ, a duɔ̱ɔ̱p mi jiääk pa̱ny duŋni ɣöö kanɛ ŋa̱c ɣöö ëë mi jiääk kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Ɛn tämɛ cɛ jiɛɛdɛ cɛ jɛ ŋa̱c, kanɛ car ɣöö dɔ̱ŋ nyam tɔr ɛmɔ dee jɛ ruet kä jɛn a raan marädɛ. Ɛn duer ɛmɔ jɛn duer danɛ ca lat ɣöö ci tuɔɔk rɛy wec kä Juba, kiɛ South Sudan, kɛ kui̱ wutdä mi tekɛ run ti 48 mi ci nyɛ nyiman cɛ jɛ ruet mi tekɛ cäŋ kɛɛl gɔ̱rä jɛ, kutdɛ. Nɔmɔ jɛ lɛ dan yɛn liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t biɛ go̱r ji̱n bi jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn ɛn lɛr ɛmɛ kɛ rik ti̱ti̱ kɛ ti ci dee tuɔɔk gua̱a̱th ɛn wee wä nhiam. Bia tɛmɛ mal.